27 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Suraksha Setu Medical Health Camp Heberam Rongphar pathu aklam along kebipon. Howraghat LAC keparlo Korkanthi constituency Dokmoka Heberam Rongphar pathu aklam along Suraksha Setu Medical Health Camp biponsi kedo atum aphan mate khirat kavedet pen se kachelang muve atum aphan mathaponsi akejoi pen se kachelang longji aphan arnisi kachelang aphan medical health camp kebipon. Bangso medical health camp kebipon along KAAC EM Surjya Rongphar, Health and Family Welfare, Art and Culture, Public Relations lapen Howraghat MLA Dorsing Ronghang lapen KAAC Speaker Raju Tisso lapen KAAC Irrigations, PNRD and Sericulture EM Lunsing Teron atum chetongdun pen keso kelang atum aphan lapen kesodet atum aphan langdon pamesi Suraksha Setu Medical Health Camp ingsamjin mesen pen langpon pamelo. Dokmoka pen Rensing Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Assam Sorkar Doctor Himanta Biswa Sarma kepangdakpon ateng 126 MLA constituency along an mega health camp kebipon nangji pu labangso asai angdeng angbong pen pini dak Howraghat MLA homosti penta Heberam Rongphar Dokmoka along ilitum biponlo. Si pini labangso mega health camp along ilitum Karbi Anglong a doctor, nurse atum, ASHA atum chepaduk pensi keso kepang thektang atum aphan an pini dak vanlo. Pen anpar ajahak atum, nurse atum, ASHA atum kepangthek kepele un-e atum aphan tame party, BJP Mondol Committee atum pen tame Yuva Morcha atum pen tame pangthek ponsi pini mega health camp along vanlo. Lasi non penang an akeso atum dak kachelangji abangphu bangphi atum nanglelo. Lasi ili choro nangji mega health camp labangke kaprek kaprek aso medical camp ason kali. Pini labangso mega health camp along ke a department tin akeso, ason tin akeso kelangji aphan tame doctor akethe kethe do-etlo. Si itum along neurologist lapen cardiologist, amne la hini a doctor kave pen ajok ilitum Guwahati Medical College aphan toklo. Guwahati Medical College atum ta labangso response si neurologist pen cardiologist ta dolo pini. Lasi pini labangso akeso dak langpo. Pini dak kelang un-e atum aphan an Diphu Medical College tame ponpo. Medical College un-e pulote Guwahati Medical College tame ponpo. Guwahati Medical College un-e pulotangte Bombay, Kolkata, Delhi tame ponpo. Latum aphan kepon akeso abangphutin aphan tame government akhoros pensi ponpo, government pensi khoros. Lasi kaprek kaprek camp ke pini arni ason langlo tangte ingtonkok titi. Heta la mega health camp abang ke prekchek. Akeso pangthek pen akehelo jongsi pon nangji akeso pulotangte halahai atum aphan government atum chepatirpi pon, government atum khoros si labangso akeso tame langponji. Lasi mega health camp. Si pini laso mega health camp nurse atum, doctor atum pen ilitum rat klembangphu klembangphi atum chepaduk pen, MAC atum, EM atum kadokave chepaduk pen, party mondol president, secretary kadokave chepaduk pen, doctor, nurse atum along, health worker atum along cherapdun pen pini labangso asai angdeng adapprang pen nang an akeso kachelangji atum vanglo. Pente labangso mega health camp pen keso kelong atum keso pamegi aphan avarsai longpo, pen thetan avarsai longpo si ingthepo. Lasi Doctor Himanta Biswa Sarma, Doctor CM, ini aphan ta laso asai angdeng angdeng kepok choro pajir. Assam Chief Minister pen labangso mega health camp kedengpon abangke Karbi Anglong akangpi aphan sitame mate lapen Korkanthi homosti mate Howraghat LA aso angkang mega health camp nangbi pen keme dolo. Athe itum laso health camp nangbi pen kadokave Howraghat LA angkang do-an arat aphan ke je kaprek kaprek kecho ahin an sitame labangso kebipon abang neli ahin pen abang me-olo pusi matha dam, athe ladak ame kave pen danglok, lapen ame cancer kecho pen danglok, ame pen ke tumor, gallbladder pen danglok, lahai sitame kecho an sitame ladak treatment dolo. Nangli kopi kecho nangchelang dolo? Laso neli ahin pen abang ladak nangchelang abang neli mek line abang si nangchelang dolo. Oh, chelang long pamelo ma? La non chelang dunpo, receipt abang enlaplo. Receipt abang enlaplo, line abang chelang dunpo pusi. Nangli inutvet ma kalang nangli? Do, nelitum ajirpo atum do, alanglitum sitame la mek line abang si chelang. Ning kethe do ma? Oh, mane ning chelang te mevekpo pu. Mevekpo pu abang ning kethe abang dolo. Athe ladak abang thetan thetan a-doctor atum si vanglo apotsi lasi doctor atum ting mane itum ta ning kethe abang dolo. Te alangtum abidi suri kemesen aphan si abang kana aphan apotsi nelitum ta ning kethe abang dolo. Te alangtum MLA ahin pen ta pulo. Ladak keme un-e ana keso abang ke angtan sitame keso nanglang, langdamji sorkar ahin pensi tangka sitame bohon pu. Laso aputhak nangli. Laso aputhak ke ahoklo. Mane ilitum a-Chief Minister pensi labangso mega health camp abang kedenglo. Lasi ilitum ladak kechelang pen jongsi ke kisuman a-patient atum jongsi thetan abemar do pulo tangte labang ke alanglitum si refer, alanglitum medical pu sitame refer, alanglitum medical pu si undel, undel, nanglitum la an keron adim doji, an keron adim lo laso coupon paklang lo tangte nanglitum an cholong ko. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.